Assalamun aleyküm amansızlar bın ağayın. Siler koldu çappasanar özüm ele çavayın. Bunda yüylönü toydun ömürde görüp cüröbüz dalayın. Nurbek üylönüp jatattı bugün uğup geldik kavardı. Nurbekti görür zamatta mende türkün oylar jaraldı. Kalavaytam salamdı anda karabaltalıkta ramanbı. Desem bir da kişi kol çappayt kozdovaytam salamdı koçkorlukta ramanbı. Nurmelen aytam salamdı Nurbek taravamanbı. Merim dün aytam salamdı Medine taravamanbı. Berili aytam salamdı Beyşembek taravamanbı. Tangşı aytam salamdı Talant taravamanbı. Hep başlap koyuyun akırın. Andan ırday başlayın ırdasın bugün akılım. O Nurbek kandaysın? Saat 5'te geldelim telefon çalsam albaysın. Canındağı suluğunduk telefon karavastan candaysın. Aktoyuna men geldim beni karap gülüp koy. Canındağı carnыңды jarkırap daynap süyüp koy. Hiç vaktan kuruşpa başındın akırın kanan yiyip koy. Bugünden başlap Nurbek'im üyüne buğaltır kastır purkuror bir öyle geldi bilip koy. Aldığı güldün canına bürküttöy varıp konupsun. Bundan başkan albayım dep koçkorluk boldu koluktun. Dalay baştın oğrutup dalay mahavatka soğuluktun. Akırı gelip uşintip sop sonun boldu koluktun. Aldığın tip cılmayva bugünden başlap Nurbek'im baykuştun biri bolupsun. Murdağı da yeğen erkin basalvay eki cakka kaçalvay candap yürügön biri var. Eki kolun kay verbey karmap yürügön biri var. Bunda kanday günü var. Andan üylöngön günün kut bolsun. Kanat kakı asmanga büylöngön günün kut bolsun. Koos bolup güldördöy türlöngön günün kut bolsun. Kut bolsun da cüp bolsun. Akındın görgün paydasın. Karav alıp sayrasın. Canıma gelip koyboysuz bu beyşeke vaykem kaydasın. Koy akın degen oşondoy görüp alıvırdaşat. Gönülünde içine bölüp alıvırdaşat. Otura verip al jerge gelip koysoңuz bolobu. Tak canıma içine turup koysoңuz bolobu. Jеңишбектин aytkanын ugup koysoңuz bolobu. Aytkanımdı jürökö tüyüp koysoңuz bolobu. Giçүү gelindi bolup atkan kişinin aftarteti jogoru. Bugün siz yönünde süyleymin, sizdi bugün gün deymin, sizdi bugün gül deymin. Emne calgız gelip aldınız boydoksuz bu bilbeymin. O narbübüngecem geliniz siz dele turup beriniz. Bul kudalardın gösüncem neni aytavız emimiz. Esen aman bolunuz, talant baykem kaysıl yerden oturat kol götürüp koyunuz. Eliza jengem ököңөр. Emin uvara kılbayım bulcakan oşol jaktan ugup koygula. Uşunday sonun ulangan mınakey çüylüktör menen kuda sök bolgon toymuna. Oy kakıldatıp kakşatpay jenge gelseňiz boloňurduna. Bugün uşul jerde toy verip uşunçaң eldi çakırgan. Kiçinekey bolsa da Beyşembek baykem akılman. Bayke menin kulak çağım oğurup kalbasın gelinisçi mangdayga. Kuday tağlam ırsalsın görgön keste tangdayga. Karab alıp ırdayın uşul jerigen aljayga. Oy aldını göstöy geliniz. Desem dele jılbaytko. Görböyünçe Jеңишбек kantivanan ırdaytko. Da kaldıga jılgıla. Ököňeň aytkan sıymına. Jiga çavam degen sübek içinden arı jılgıla. O bayken aktoyuңuz kut bolsun. Momunda eldim barın tolkutkan baptoyuңuz kut bolsun. Desem jürüşü da başkaça. Buna bu Batır baykemdin murutu da başkaça.
gelişi de başkaça, çöntөгüme bir nerse berişi de başkaça. Emneni sayıp ketti dep tartıp atan mungayğı, emne sayıp ketteken görü varıp ılgaylı. Sүймөнкүл çok moru eken dep atsam sayakbay baykuş Turbayeва. O baykemdin bergen akçasın çöntөгüme salayın. Bişkekten beri geldelem meylemi benzin kuyup alayın. Bu okşoğun toyulordun görüp jürem dalayın. Aylanayın beyşen canagam, özün üstü karasam. Alkınıp turgan gülüktöy, akbatan alıp elinden. Üzülüp ögön ümüttöy, atayın gelip Bişkekten. Getmek bilen mököңdün, jürögün ördü Civitbey. Beyşenbek bayke sizdi kaynata dep kim aytat. Mangdayыңızdan karasam 5. klastagı jigittey. Emim oğul kaynata boluş oğurcumuş. Başınızdan göbötken oğurcumuşkan ornoşkan kutlu bolsun oğurdunuz. Desem bul özü çöntögüme beri dokşoyt. Bu kimdin gelbet jakşı kisi toy berip atsa gelgisi. Çöntökön akça verse beyşekem te ilgerki kasaktarımdın ırdabay koyucu degen belgisi. O bayke işi kılıp giçүү gelin degen ayabay jakın bolot deçele. Giçүү gelin bilesiz asıl bolot deçele. Emi kaynata bolboy buyursa ata bolup alыңыз. Berile turgan günütün bata bolup alыңыз. Nurbektin jıttap balların karыңızda karыңыз. Esen bolsun canыңыз. Muna bu жерди karasam жеңең ökön kuvangansıp baratam. Oyuңар birдей Турбаева, Koçkor menen buyursa kuda söök bolgon mınake joluңар birдей Турбаева. Жеңем ököңdü karasam bir zavoddan çıkkansıp boyuңар birдей Турбаева. Aylanayın Beyşenbek baykemi üyge barыңыз. Törkün üyge giriңiz da can başka töşöktün alıp nıktаңыз. Karekti bosogo jaka tuştаңыз. Medine ato çay içiniz demeyin törkün üyden çıkpaңыз. Unutup kalsa kokustan uyat kılvay gelindi түш keçeyin nuktаңыз. Kuday Taalam buyursa özün üstü sıylagan uluğu gelin bolsun deyim. Can düğnösü Kudayga juluğu gelin bolsun deyim. Narvübüden gecekem ardaktımına berekem. Karaçı neçen kıyınlar çıkkan jermenen kuda söök bolduңар. Asmanga bağın teң eken kırgızlar mınday kep aytat. Mömönün kanday boluşu tamırınan dep aytat. Gelindin kanday boluşu kaynenenin iyilegen kamırınan dep aytat. Bunu aytıp atkan sebebim düşündürüp beremin. Gelinin isti buyursa çavыңыз. Dağın ukpay baratsa sol jaaka çavыңыз. Gerilip durup teviңiz. Büröөнүн kısın ayaysız bu sazayın kolgo beriңiz. Dep jеңiştin ulanıp atsa jamağı. Tetiyakta kudalardın bürkölüp atat kabağı. Oy men tamaşalap jatamın el gülsün dep atayın. Muna bu kudaڭыз menen buyursa bayke sıylaşkan kuda bolgula. Eldin bарын suktantып bir baskan kuda bolgula. Can düğnönün barısın jırgatkan kuda bolgula. Mekke menen Medina bargan kuda bolgula. Kudaydın ulu merimin algan kuda bolgula. Alakandı kudayga jaygan kuda bolgula. Intımak bolsa birinci bardığı gelet orduna. Aylanayın canagam nevereňeri köp bolsun. Talant baygem ököңdün çövereňeri köp bolsun. Birine veriňer buyursa eптеп septe vırdagan maň okşogon jam bolsun. Birine veriňer buyursa tili şirin bal bolsun. Birine veriňer buyursa kıynalıp atkan kırgızka 40 yıldan keyin padişah bolsun ham bolsun. Oşonday bolsun ılayım jaratkanım goldosun. Jamandığıňar bolbosun. Kudayım ösü goldosun. Kuşumduk degen bolbosun. 10 aydan keyin buyursa ıňalagan nariste törüň örgen oynosun. Jürekdegi sүйüňөр eç wagtda sol bolsun. Aylanayın gelin balagaň aytarım. Gelgen jeriňen bak aytsın. Koçkor menen Karabalta birigi wagt dilegin bar aytsın. Buyursa geşik menen geçkirip beşik menen taң atsın. Nurbek ökön geňeşip 16'ga jetkirip koygula tukumun batırman astın. Nurbek menen geňeşip buyursa birinci 4 balalı bolgula. Desem Nurbek jılmaybayt anda 5 balalı bolgula. Desem emi jılmaydın anda 6 balalı bolgula. Antrak jasap algan soň anan köp balalı bolgula. Kandaysız bayke kandaysız. İşembayken murda gelçele. Tamoşniydan iş iştep jalan dollardın barın terçele. Son berbesten işekem jalan dollar berçele. Kadırınız ketip kalgan Turbayevı pensiyaga çıgıpsız. Meylemi munun alayın. Biz bolsaň akçanyň emne kılat dep sözdün ugup jürem dalayın.
Biz bolsa bul ömürden oyduldydy göröbüz. Jaşaş üçün jaşabайбыз, jaşatыш üçün gelebиz. Muna mындай taможникте берген акчанын 90%ын Куран хадис жаттаган медресеге беребиз. Ошондой соп иштерге силерден илинип турсун деп ырдайм. Балдарыңар силердин да сүйүнүп турсун деп ырдайм. Ал эми силердин телеге ийиңер буйруса, тегиз болсун деп ырдайм. Татканыңар буйруса, жемиш болсун деп ырдайм. Ырыскыңар Нурбегим, бейиш болсун деп ырдайм. Малдарыңар короодо, семиз болсун деп ырдайм. Балдарыңар буйруса, эгиз болсун деп ырдайм. Төртөлө жылда көбөйүп, 8 болсун деп ырдайм. Бешик тойлору көп болсо, алдыңарга көп ырдайм. Айланайын келин балаң айтарын бир кезде пайгамбарыбыз кеп айткан. Билесиң менден айткан, эркектердин бейиши энесинин бутунун таманында деп айткан. Аялдардын бейиши күйөөсүнүн жылмайган кабагында деп айткан. Муну айтып аткан себебим жаныңдагы Нурбекти кейитпегин дегеним, кейитпесең ал демек, бейиштесиң дегеним, бейиште болсоң ал демек, периштесиң дегеним. Этишип алып эч качан өкөн кайгы жебегин, келген жерге кубантып, ага тууган эл менен кошулушуп ырайтып, жөтөлүп калса Нурбегиң жөлөй турган келин бол. Жыл сайын төрөтканага жөнөй турган келин бол. Жылдан келен эгизи деп төрөй турган келин бол. Болду экинчи төрөбөй дебей турган келин бол. Ушак айың жаман сөз улабай турган келин бол. Нурбек кайда кетти деп сурабай турган келин бол. Жашоонун сыноолорунан жалтанбай турган келин бол. Көлөкөдөн да кысканып кайтарбай турган келин бол. Эң негизги секиреттин айтайын абышкандын чөнтөгүн аңтарбай турган келин бол. Ысык көлдөй буйруса жайылып турган пейил бол. Эмемненин айтайын убакыт болсо кайтайын. Мына бу жерди карасам, Кочкор деген кандай жер? Орун алган хан жолдон турдакында ятабыз чейрек кылым хан болгон. Болбосоң ормон кандар баш болгон. Баатырлар чыккан жер экен, манашчылар баш болуп, асылдар чыккан жер экен. Ал эми чүй деген кандай жер? Элдин баарын батырман, нечен чыгыптыр чүйдөн сонун акылман. Ошол элди эл менен биригип, баарыңар бирден сүйүнүп, боло берсин эмесе жакшылыкта түрүлүп. Акын айткан ой мына көрүшкөн тең эмесе баарың эсен аман болгула. Оролуп турам мен бүгүн таалай менен бактыга. Силердей жакшы адамдарга ырдаган мен үчүн тоодой бактыда. Анан өз убагында кетип калган президенттердей өз убагында кетип калган жакшы да. Анда күүлөп койгон комузда кылым менен кетейин, авторитетим бар кете сыйы менен кетейин, келген жакка жетейин, акындырдап атканда кечкире таңгатап кайран кырдап берсин деп отурган эле сабада көрдүңөр муңгу убакыт суулап өтүп баратат, отургузбай жаштарды кырдай берсем жарашат, толкунданып токтобой жырга берсем жарашат, кээ бирөө мени туурайм деп кызыл тилден алышат. О, суман сөздөр куюлса кеп дегендин белгиси, момунча мейман келиптир, Бейшембек байга кадырыңызды буйрусаң эстегендин белгиси, тигинтип ала канча бийгендер бакылдабай эртерээк кет дегендин белгиси. Анда акын айткан ой мынан уруксатты берсеңер акын барсын ордуна. Тоюңар тойгон кылансын, той берген жүрөк кубансын. Менин жаттаган ырым түгөндү гана бир ала канча коюм.